Rheolwr y chwarel dwi. Dwi eisiau gwneud mwy o arian. Mi fydda i'n newid y rheolau. Fydda i'n dewis pryd da chi'n gweithio. Fydda i'n dewis faint o arian da chi'n cael. Ond dydy hwnna ddim yn iawn. Rheolwr y chwarel dwi. Os da chi isio gwaith, dilynwch y rheolau newydd. Mae Mr Williams wedi newid y rheola. Be da ni'n mynd i wneud? Dilyn y rheola? Gwrthod gweithio? Mae gen i syniad. Be am gael streic? Streic? Ie, yeah, streic. Gwrthod gweithio efo'r rheola newydd. Aros i Mr Williams newid i feddwl. Da ni ar streic. Streic? Ie, da ni ddim yn gweithio efo'r rheola newydd. Iawn, dim problem. Thomas, gwna di gwaith Dafydd. Dafydd, does dim arian i ti yma. Iawn, sir. Brador!